32條咧就關於以下落嚟咧邊一個嘅 alcohol 咧係可以同到呢個 acidified potassium dichromate solution 去做 oxidation， 然後仲要生成 ketone 喎。咁當然我哋知道其實唯一嘅可能性咧就係secondary alcohol 咧先係可以做到 ketone 嘅。咁點講咧？就係我哋先睇第一個先。第一個咧呢個 carbon 咧係真係連住兩個嘅 alkyl group， 所以佢真係咧係 secondary alcohol 嚟嘅。咁如果當佢做 oxidation 嘅時候咧，呢個嘅 hydroxyl group 咧就會生成咗一個 ketone 出嚟啦。咁完咗啦，冇得再變化啦。咁我哋再睇第二個咧，其實一個嘅你見到呢個 carbon 咧連住一個嘅 alkyl group 啦，咁所以咧佢係一個 primary alcohol 嚟嘅。Primary alcohol 咧，佢可以先做 oxidation 咧，變咗做呢個 aldehyde 啦，將呢個 hydroxyl group 變 aldehyde 啦，然後再 further 做 oxidation 咧，就變咗做 carboxyl group 嘅。咁所以咧，佢就唔可以生成到 ketone 啦。而最尾第三個咧，其實你見到咧呢個 carbon 咧，佢係連住一個 alkyl group、兩個 alkyl group、三個 alkyl group 嘅話咧，佢係 tertiary alcohol 嚟嘅。咁 tertiary alcohol 咧，其實冇嘢好做，因為其實你冇可能咧會 form 到呢個嘅 ketone 啦，因為你如果捉住呢個 carbon 咧，佢就會有一支邦、兩支邦、三支邦、四支邦、五支邦，係冇可能嘅。咁所以我哋話 tertiary alcohol 咧就係 resistant to oxidation 嘅，佢冇嘢可以做啦。答案咧就會係呢個 one only。